Mes chers compatriotes, bonsoir. Nou pe pas bann moman extrememan grav dan nou pei se zour-si. Boukou dimoun pe dimann mwa, an term de Labank de Moris, so bann rezerv ki li ena, koman se fe-t-il ki pe pran kas dan rezerv, ki linpak sa pou ena sur lapopilasion, kouma li pou afekte enn dimoun ordiner, kan li pe al dan laboutik, li pe aste bann prodwi, ki pou ariv pri, eski pri pou monte, de lot kote, valer roupi ki pou arive, e kouma dimoun la, li, li pou kapav zwenn de bout e viv so lavi. Alor, an se ki konsern rezerv de Labank Santral, mo pou sey explik pli sinp ki mo kapav, dapre mo konpreansion. Si ou ena 1 dolar, alon dir ki ou'nn al andeor Moris, ou'nn retourne, ou ena 1 dolar ki dan ou portmone, sa dolar la, li vo 35 roupi a sa lepok la, alon dir roupi, 35 roupi, 1 dolar. Alor, ou gard li dan ou portmone, ou pa'nn depans 1 dolar la, de zour, de semenn, de mwa inn pase, sa 1 dolar la, roupi depresie, li vinn 40 roupi. Ou kapav dir mwa ki ou kone, mo'nn gagn 5 roupi anplis. Parski kan mo ti amenn sa 1 dolar la dan mo portmone, li ti vo 35 roupi. La, apre 3 mwa, 4 mwa, dolar inn vinn 40 roupi. Be zordi, mo ena 1 dolar ki vo 40 roupi, setadir mo ena 5 roupi anplis, an fonksion 40 tir 35, fer 5 roupi ki sa dolar la donn mwa anplis. Me konpran bien enn zafer. Sa 5 roupi la, se enn 5 roupi ki pa'nn realize sa. Se enn zafer fiktif. Ki vedir ki ou ena 1 dolar, ou ankor ena 1 dolar. Me si zordi ou al sanz sa dolar la, ou pou gagn 40 roupi, lerla ou kapav dir, mo'nn gagn 5 roupi anplis ki seki mo ti pou gagne si mo ti sanz li kan mo ti amenn li 35 roupi. Me tan ki ou pa'nn sanz sa 1 dolar la, ou pa pou realiz sa 5 roupi la. Ki vedir li enn gin ki la, me li pa'nn realize. Li pa enn zafer vre, li enn zafer ki ankor fiktif, parski ou pankor sanz ou 1 dolar. Parey koumsa, Labank Santral ena rezerv, foreign currency reserve, setadir rezerv pei gard an dolar. Alor, kan li, li pe gard tou sa dolar la, e roupi depresie, kan roupi koumans perdi valer vizavi dolar, e alon dir li ti 35 roupi, li vinn 40 roupi, be ena 5 roupi ki li dir ou li'nn gagne, me pankor realize lor dolar la. Kifer? Parski li pa'nn vann dolar la. Aster kan ou mazinn li pou enn pei, pou enn labank santral, li'nn gard so rezerv an dolar, me li pa pou kapav al vande sa. Parski samem rezerv pei sa. E si li koumans vann so rezerv an dolar, be lerla rezerv pei pou diminie. Ki vedir li pa kapav realize sa gin ki li dir ou li'nn gagne la. Alor, seki zot fer, zot pran sa gin la, sa 5 roupi anplis la, zot met li dan enn lot rezerv, samem ki zot apel Special Reserve Fund. Se larzan ki, kan roupi inn depresie anver dolar, sa kas anplis ki sipozeman, seki nou apel notional money, unrealized gain, pa'nn realize, zot dir, bon, ena enn valer anplis ki si zame dime nou ti ena pou vann sa dolar la, lerla nou ti pou gagn sa kas la, be nou met sa montan la dan sa Special Reserve Fund la. Alor, sa Special Reserve Fund la, se larzan ki pa existe sa. Se enn gin ki pa'nn realize e pa pou kapav realize osi, sof si ou al vann dolar rezerv ki ena dan Labank Santral, dan Foreign Exchange Reserve. Alor, la nou konpran bien ki Special Reserve Fund, se enn zafer kot pena kas ladan, ena enn montan ki reprezant diferans ant seki dolar ti vo e aster li vo plis anver roupi, lerla ou pran sa roupi ki'nn depresie la, so valer, ou met li dan sa Special Reserve Fund la. Kas la napa la li. Si ou get, mo montre ou enn chart, ou pou trouv li lor lekran. Depi zanvie sa lane la ziska me sa lane la, ou pou trouve ki dolar ti 36 roupi 50, la li'nn depase, li'nn ariv plis ki 40 roupi. Ki vedir ki, lor sak 1 dolar, lor 1 dolar, ou pou gagn 3 roupi 50 anplis, me selman ou pa pou kapav realiz sa 3 roupi 50 la, tan ki ou pa vann sa 1 dolar la, ou al sanz li. Parey, Labank Santral, li ena 7 miliar dolar rezerv dan Foreign Exchange Reserves. Alor, ena enn sertenn montan ki li pe dir ou zordi, dolar vo plis ki roupi, be mo'nn pran sa diferans la, sa montan la, mo'nn gard li dan Special Reserve Fund. Me selman kas la napa la. Fode ou vann dollar rezerv ki ou ena dan Foreign Exchange Reserve, lerla ou kapav dir ou'nn realiz sa gin la. Si napa, li pa enn gin ki realize, se zis enn montan dan Special Reserve Fund. Alor, ki nou trouv inn arive, mo montre ou lor chart la, nou pran li lor 37 roupi mem. Si ou pran depi zanvie ziska avril, me, ou pou trouve ki roupi inn depresie par 3 roupi lor 1 dolar. 37 inn vinn apepre 40. Alor, sa kree sa montan dan sa Special Reserve Fund la. Anmemtan, gouvernman inn vini aster, ou pou rapel, an zanvie 2020, gouvernman ti pran 18 miliar dan Special Reserve Fund Labank Santral. Savedir bann montan ki inn akimile an term depresiasion de la roupi vizavi di dolar, enn larzan ki pa'nn realize. Ofet, se zis enn montan ki inn gard laba, se enn jeu d'écriture comptable, kot inn met sa laba. Gouvernman vini dir, "Donn mwa sa kas la," li'nn pran sa kas la. Lor la, le minis de Finans vinn dir ou, li, li pa'nn al dimande li, se Labank Santral ki'nn dir li vinn pran kas la. Dan parlman, li'nn dir ki li pou depoz enn let pou vinn montre ki Labank Santral ki'nn propoz sa. Ziska ler nou pankor trouv okenn let, me kan trouve, ava krwar. Me kanmem sa, kifer Labank Santral pou al dir ou koumsa, be, ala mo ena enn Special Reserve Fund, ena enn montan ladan ki pa'nn realize, larzan la pa existe fizikman, se zis depresiasion roupi vizavi dolar ki kan mo'nn pran sa diferans la, mo'nn gard, mo'nn met li laba dan sa Special Reserve Fund la, dan enn montan laba, be, gouvernman vinn pran sa pou to servi. Eski ou trouv sa lozik? Eski ou trouv sa rasionel? Ou trouv sa normal? Alor, gouvernman ale, pran sa 18 miliar roupi la, e la, le minis de Finans, li'nn vinn dir ou, ki li'nn fer ek sa kas la? Li'nn pran 18 miliar roupi, li'nn met 11 miliar roupi ladan, dan Consolidated Fund, dan kont kouran gouvernman, larzan lepep. E 7 miliar, li'nn met pou li repey det. Alor, sa 11 miliar ki li met dan Consolidated Fund la, li rant dan tou larzan ki ou kontribie, ou pey gouvernman, kan ou pey kontravansion, kan ou pey customs duty, kan ou pey tax, ou pey VAT, ou aste enn prodwi dan laboutik, sa kas la rant dan lakes gouvernman. Tou sa kas la, avek sa 11 miliar ki'nn pran dan Labank Santral, so Special Reserve Fund, dan sa 18 miliar la, sa 11 miliar la rant ladan, li pran kas la, li depanse. Gouvernman depans sa kas la. Me kouma ou pe kapav depans enn kas 11 miliar roupi ki, ofet, li pa existe mem sa? Li seki nou apel enn notional money. Li vedir ki, kouma dir, li enn montan ki reprezant enn depresiasion de enn currency, nou roupi, me ki pa'nn realize, e kas la fiktif, kas la pa la. Enn lantre kontab ki'nn fer dan liv. Ou ou'nn konverti sa an larzan reel, aster ou'nn pran kas, ou'nn met dan Consolidated Fund, aster ou pe depanse. Ou pe al pey tel zafer, tel zafer, tel zafer, e finalman, kas la rant dan lekonomi. Mintnan, mes chers compatriotes, les mo montre ou, sa sete le 18 miliar ki ti arive an zanvie ki gouvernman inn pran dan Special Reserve Fund de Labank Santral e inn fer larzan ki pa la vinn larzan fizik, e finalman inn peye, e apre dimoun inn gagn kas, inn ale, inn depanse. Me ki pou ariv nou lekonomi? Me ki pe arive an term money supply, setadir kantite larzan ki ena an sirkilasion, parski sa kas la, li pa backed up par nanye la. Li pa garanti par nanye la, se larzan ki pa ti la sa, ki'nn fer li vinn kas. Aster kan ou get li an fonksion lalwa ki fek pase, sa Covid Bill ki inn vinn Covid Act, alor, dan sa lalwa la, ou pou trouve ki laseksion 2, sou-seksion C, li dir ou ki li pe amann laseksion 47 du Bank of Mauritius Act, e ladan, mo pou lir li pou ou, ou pou trouv li lor lekran, li dir ou koumsa, akoz Covid-19 virus ena enn linpak lor Moris, aster, Bank of Mauritius may approve such grant, savedir pe donn kado kas gouvernman, from the Special Reserve Fund to assist government in its fiscal measures. Ki vedir, ant zanvie avek me, ena 3 roupi, 3 roupi 50 apepre ki roupi inn depresie vizavi dolar. Si ou get li lor kantite rezerv, foreign exchange reserve ki ena dan Labank Santral, ki apepre 7 miliar dolar, mazinn lor 1 dolar 3 roupi 50, aster ou ena 7 miliar dolar de rezerv, be sa rezerv la inn regagn kas ladan, kas ki pa existe, gagn ki pa ankor realize. E parey kouma li ti pran 18 miliar ladan an zanvie, Li pe re al pran kas, sa fwa la, li pe fer li sou nene par enn lalwa. Li legal. Li'nn vote dan parlman. Li gagn drwa al pran sa kas la. Kas ki unrealized, pa ankor realize, parski pa pou kapav vande sa bann dolar la pou ki kapav gagn sa 3 roupi 50 anplis la, li enn lantre ki'nn fer dan liv Labank Santral, me li pou al pran kas la, e li dir ou dan lalwa, li gagn drwa pran sa kouma enn grant, setadir zame li pa pou rande isi, e li gagn drwa servi li. Aster la la, tre probableman, le bidze pe vini, le 4 zin, li pou pran sa bann miliar ki ena dan Labank Santral la, li pou met sa dan bidze, apre li pou dir ou, ala li la, mo pe pey vie dimoun tan, mo pe pey planter tan, mo pe donn kas tel zafer, me ki kas ki li pe done la? Kas ki ou pe pran dan Labank Santral, dan enn Special Reserve Fund ki pa existe fizikman, ki enn gin ki pa realize, se sa ki ou pe convert into real money e ou pou al met dan bidze, ou pou dir, ala mo pe atribie tel paraetatik tan kas, CWA, CEB, lot, e mo pe donn planter, mo pe donn vie dimoun, mo pe donn sa. Ki kas ki ou pe done? Me ki so linplikasion dan nou lekonomi? Ki kalite enn gouvernman pe opere pou al pran rezerv Labank Santral, Special Reserve Fund, pou vinn fer li vinn kas e apre pou met li ladan? Si ou konpran li lor sa tablo la, ou pou konpran li bien. Ou pou trouv li lor lekran. Unrealized, bann zafer ki pa ankor realize e pa pou kapav realize, parski pou realiz li, ou bizin al vann dolar ki Labank Santral ena, so foreign exchange reserve. Lerla pei pena rezerv. Me ou pa pou kapav realize. Me ou pe pran sa montan ki'nn met dan Special Reserve Fund ki montre sa depresiasion de laroupi la, ou pe pran par miliar depi dan BOM so Special Reserve Fund, ou pe met dan account gouvernman, e gouvernman probableman pou al met sa dan bidze, parski li'nn pas lalwa pou sa, li met sa dan Consolidated Fund, e lerla li pou fer bidze ar sa, parski pena kas pou fer bidze. Ala get kot pe gagn kas. Pou al azout ar reveni gouvernman, an form tax, et cetera. Larzan ki'nn gagne ar ti dimoun, azout ar sa, aster pou al depanse dan bidze. E sa, li ena enn gran, gran linplikasion lor ou, lor mwa, lor tou dimoun dan sa pei la. Parski kan ou'nn pran kas koumsa ki pena, ou'nn al met sa dan lekonomi, ou'nn ogmant seki nou apel le money supply dan lekonomi, e li pa pe backed up par nanye, larzan anplis ki pe rant dan lekonomi, li kree linflasion. Li kree linflasion parski ou ena, kouma dir an angle, too much money chasing too few goods. Boukou kas dan lame, selman kan ou pou al dan sipermarse, dan laboutik, ou pou trouv tigit prodwi e prodwi la, so pri pe monte. Kifer? Parski inn fer kas ki pa reel vinn reel e apre inn distribie. E lerla ou al trouv ou dan enn sitiasion linflasion. Deziem fason ki ou gagn linflasion, se parski kan dolar inn apresie anver roupi, nou roupi depresie, me lot kote, tou seki nou inporte vinn pli ser. Alor, enn kote, pri pe monte, se seki nou apel cost push inflation. De lot kote, li pe pran larzan ki pena, li pe fer li vinn larzan reel, li pe met li dan lekonomi, li pe ogmant seki nou apel larzan sirkilasion, money supply, li pe kree seki nou apel demand pull inflation. Ou ena de kote bann presion inflasionis ki pou fer pri monte, e se sa ki pou afekte ou. Ofet, li pou afekte ou parey kouma, dapre bann kalkil ki mo fer, li vinn apepre kouma dir li ogmant TVA par preske 10 poursan. Parski kan pri la monte, ou pouvwar dasa bese, larzan vinn dan ou lame, me selman ou pa pou gagn mem zafer ki ou ti pou aste lontan pou enn sertenn pri, zordi ou pa pou kapav aste li pou mem pri, li parey kouma dir li takse ou. Ofet, mes chers compatriotes, depresiasion de laroupi, se enn tax ki inplisit lor ou. Li parey kouma dir met tax lor ou. Me selman zot pa pe vinn dir ou ki mo pe vinn ogmant TVA, zot pa pe dir ou mo pe ogmant tax, zot pe fer li par sa manier ki zot pe fer li la, me so lefe lor ou, li parey kouma li ena ogmant TVA par preske 10 poursan. Mazine ki pe ariv ou, ki pe ariv ou fami, ki pe ariv ou zanfan, ki pe ariv ou pouvwar dasa, ki pe ariv valer kas dan Moris, e kouma ou kapav al pran kas ki pa ankor realize pou ou fer li vinn kas reel. Si enn konpagni ti fer sa, mazinn bien, mes chers compatriotes, eski enn konpagni li kapav al partaz kom dividann bann profi ki pa ankor realize? Eski enn konpagni gagn drwa fer sa? Si li ti fer sa, li ti pou gagn boukou problem. An term lalwa, an term Companies Act, an term oditer, an term tou seki ena kom bann check and balance, bann verifikasion ki fer e bann sanksion ki pran, be ti pou ena bann sanksion pou sa konpagni la. Me pourtan, la nou ena enn sitiasion kot enn pei pe roul koumsa. Mazinn ou ki so linpak lor ou, ki so linpak lor lasosiete, ki so linpak lor Bank de Moris, ki so linpak lor ou pouvwar dasa, ki so linpak lor pri prodwi ki pou monte. Ki'nn fini koumans monte dayer, ou nek ena par laboutik ou pou trouve. Kan ou pe get tou seki'nn arive la, ou poz ou enn kestion, me ki arive dime si dolar kras enn kou e roupi ki apresie anver dolar? Be lerla, ou pou ena enn trou dan Labank Santral. Ou pou ena enn gro trou dan Labank Santral, parski sa Special Reserve Fund la, kouma mo'nn dir ou, kan dolar apresie anver roupi, sa kas la, zot met enn montan ki reprezant sa apresiasion dolar la dan sa Special Reserve Fund la, e zordi kan gouvernman inn pran li, inn ale, pa pou ena kas dan Special Reserve, me kan lanver arive, e ki dolar, sa kout la bese, roupi apresie, si dime ena ninport ki problem o nivo Lamerik, o nivo dolar, be lerla, ki ou pou fer? Ou Special Reserve Fund inn fini deplete, ou pa pou ena nanye pou offset kont sa. Ala fason ki pe zer lasitiasion. Ala risk ki pe pran pou ou, pou zanfan e pou lazenerasion ki pe vini. Zordi se rezerv Labank Santral, Special Reserve Fund, sa si kas ki pa la, ki pa ankor realize, ki pe fer roulman gouvernman. E zot pou vini, zot pou dir, "Vwala, mo pe donn ou tel zafer, tel zafer dan bidze." Be, mazinn ou bien kot li sorti, ki risk ena pou ou, ki risk ena lor pri monte, ki risk ena pou Labank Santral ladan. Lerla ki ou pou konpran kouma sa afekte ou. E ou osi, ou ena enn responsabilite pou konpran vremem kouma tou seki pe arive pe pase, ki so linpak, ki so linplikasion, e sirtou ki so konsekans. E so konsekans li bien grav. Mes chers compatriotes, dernie zafer ki mo pou dir ou, sa rezerv dolar ki ena dan Labank Santral la. Si ou rant lor enn sit, Trading Economics, ou pou trouv Bank of Mauritius so bann detay. Si ou get li depi zanvie 2020 pou vinn ziska avril 2020, ou pou trouve an zanvie 2020, get kot sa ti ete lao, ti ena apepre 7.6 miliar rezerv an dolar. Zordi, an avril 2020, li'nn bese, li'nn vinn 6.9 miliar dolar. Ki vedir sa foreign exchange reserve, rezerv pei dan lekel gard an dolar la, li'nn bese depi 7.6, 7.5, 7.6 pou vinn 6.9, apepre 600 milion dolar inn bese, inn diminie. Alor, enn kote ou foreign exchange reserve pe diminie, rezerv pei. Lot kote, kan dolar la inn apresie, ou pe pran kas fiktif la, ou pe met li dan Special Reserve Fund, gouvernman pe pran kas la, pe ale, pe dir ou grant money, li pran li, li ale pou li, probableman met dan bidze, li depanse. Me pli grav ankor, dan sa Covid bill la, li'nn pas enn lot seksion lalwa, laseksion 2B, kot li dir ou koumsa, the bank, setadir Labank Santral, may, for the purpose of section 6(1)(y), ki trouv dan so lalwa, invest with the approval of the board de Labank Santral, li al investir such amount of the official foreign reserve. Savedir sa kas ki mo pe montre ou dan sa chart la, la, foreign reserve pei an dolar la, sa foreign reserve la, isi, met lame ladan, aster li dir ou, as the board may determine in any corporation or company set up for the purpose of facilitating economic development. Me ki corporation, ki konpagni, enn labank santral enn pei, aster li pe pran rezerv an dolar, foreign exchange reserve, li pe al met dan konpagni, kouma enn investisman, li pou aste shares, li pou aste aksion, e samem ki tou dimoun pe dir ou, ki li kapav pran kas dan Labank Santral aster, al met dan problem ki ena dan Air Mauritius laba. Se Labank Santral so kas, rezerv ou rezerv, rezerv pei, rezerv lavenir ou zanfan. Sa ki pou al aste aksion dan Air Mauritius. Nou dan enn sitiasion extreman, extreman grav pou lepei, an fonksion ki kalite pei nou pou ena divan. Kouma dimoun pou viv so lavi? Konbien de milie, de milie de Morisien pou al perdi lanplwa? La ou'nn trouve avek lasitiasion dan Air Mauritius, zot pe dir ou, yer mem zot pe dir posibleman 50% pe perdi. Dan Sofitel, ou'nn trouve konbien dimoun, inn fini plis ki 200 dimoun perdi travay dan lotel, dan enn zour. E zot inn tir sa bann drwa travayer la dan sa bann lalwa la, ki pa donn ou okenn proteksion kouma ti ena avan. E anplis de sa, zot al kapav pran komie det zot anvi aster, parski zot inn tir sa lalwa ki dir ena enn plafon, enn ceiling, enn sey lor det ki enn pei kapav pran. Nou deza 350 miliar roupi andete. Mazine ki pe arive divan. Si ou res trankil an term ou pa konpran, ouswa ou pa fer nanye, be mazinn ou, se tou seki ou bann granparan, paran inn travay dan sa pei la, kot inn amenn li, e ki pou ariv ou zanfan divan. Mo les ou reflesi lor la. Mersi boukou, mes chers compatriotes. Mo swet ou enn bonn sware.